германският сбор БАУ. БАУ. БАУ се мисли на градба, на градене, на изградба. Да почнеме. Македонският сбор гради, от град. Град, гради. Значи градот е изграден. Гради, градба, сръбски. Градбу, види ту градбу. Градба, градбу, градбау. Градба, бу, бау. Градбу, градба, градбау, градбау. Бау е само скратенка, самото Б покажува, градба, градбу, покажува дека е тоа македонско-сръбски збор од гради. Гради, град. Да изградиш еден град. Да изградиш град. Бау е само скратенка од македонско-сръбскиот збор. Бауштеле. Бауштеле. Место на градба. Значи бау градба, штеле место. Градбено место. Градбено место. Бауштеле. Многи наши земљаци раде на бауштеле. По Аустрии, Швајцарској, Швајцарској, Немачкој и по целој Европи. Где радиш, бре? На бауштеле. Па тој и у Србији се користи исто. Где радиш? На изградњи, у ствари. Идем на бауштеле. Бауштелац. И Бора Чорба је написал едну песму за бауштелце и за бауштеле. Значи, сви. Ви кои радите на бауштеле, вие кои работите на бауштеле, да знаете дека е тоа македонско-сръбски збор од град, гради, граду, градбу, бау, бауштеле. Један немачки правац изградње се зове Баухаус. Баухаус. Градба, куча. Изградња, куча. Еден стил, Баухаус. Тако има и у Немачкој една велика продавница за граѓевидни материјал кој се зове Баухаус. Хаус, ќе да објасним једном следећом приликом, то је у ствари, хаус је каса на шпанском, италијанском, коса, коса, нешто што је косо, као кров, то је куча, а може да значи и коса. Кров, када се слама и сено савеже, и стави на кров, то е коса. Коса, каса, каза, хаза, хоса, хаус, хаус. Све е то македонско-српска реч. Од косине, од косе, која е заштита за главу. Али реч коса ќе да објасним следеќи пот. Значи, гради, градба, градбу, градба, градбау, бау, бауштеле, баухаус. Све е то само скраченица од македонске српске речи. Град, гради, градба, градбу. Арбајтесту овде бауштеле? Ја, радиш ни на градживини? Да, да си швере арбајт. То е тежак посао.